Chaw leh shiˍ puiˉ ve hpuiˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ shiˍ puiˉ ve hpuiˇ teˇ hkeh hu taˍ ve ceˇ. Teˇ nyi gaˬ leh, yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ shaˍ ca g'a-e tuˬ, yawˇ htaꞈ ca kuˬ la ve ceˇ. Yawˇ hui shaˍ ca g'a-e ve teˇ nyi ma huiˍ jaˇ htawˇ, shaˍ maˇ g'a. Mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ muiˉ naˆ la htaˇ hehꞈ, aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi, yawˇ ve naˆ htaꞈ hk'a dehꞈ gu shiˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ chawˇ k'awꞈ gaˬ la leh, shaˍ ca k'awꞈ g'a-e tuˬ k'awꞈ kuˬ piˇ ve ceˇ. Awˬ chawˇ geh teˇ geh shaˍ ca k'awꞈ g'a-e ve ceˇ. Yawˇ ve hpuiˇ kaꞈ shiˍ k'ai ve ceˇ. Tsuhˇ piˉ k'awehꞈ teˇ hkeh mawˬ leh, bawˆ hpehˇ piˇ-a ve shaˍ g'a sheˍ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, tsuhˇ piˉ k'awehꞈ taˆ leh aˉ hk'aw k'awꞈ la ve ceˇ. Yawˇ ve hpuiˇ shaˍ g'aꞈ cheuˬ jaˇ leh, awˬ chawˇ hui kaꞈ yawˇ htaꞈ tiˉ kuˬ ve ceˇ. Teˇ nyi gaˬ leh, yawˇ ve shaˍ g'aꞈ cheuˬ ve hpuiˇ suh sheˍ ve ceˇ. Yawˇ ve hpuiˇ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ chawˇ hui shaˍ ca g'a-e ve yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ kuˬ piˇ-oˬ ceˇ. A poˍ chi ve hk'a shuˍ, awˬ chawˇ k'oˆ ve nawˬ geh daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ te laˇ puiˉ leh, yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ piˇ g'a ve teˇ nyi, awˬ chawˇ maˇ k'awꞈ te laˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ tehꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve yoˬ. A poˍ ehˉ video chi htaꞈ nyi ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon te leh dawˇ cawˇ k'o, like and share te laˇ sheˍ.